Cit, bin mani iraga pilu lakar ulangan? Tiang ten nawang, coba Indra takenin. Indra, bin mani iraga pilu lakar ulangan? Nggih, iraga lakar ulangan bin mani. Bin mani iraga payu ulangan, malih tiang maan olaina ada sempat tipan lelen. Seken nika? Seken. Nggih, bin mani kan iraga payu lakar ulangan. Nyanan di umah tiang éngkén belajar bareng-bareng. Éngkén, setuju napi ten? Nggih, dadi mesti. Nggih, jam kuda lakar kidayang nyanan? Jam 7 gén, Pur. Nggih, ampun setuju jam 7. Satria. Nah. Oh. Mriki macelep. Kadi ring perjalanan tan, ya kan umahné joh, sing ndang becat-becat. Nah, sambil ngantiang, raga maluan melajah yuk. Nggih, maluan pun, ping jeg pasti pun. Satria. Mriki Wiguna, ampun nantiang uli tunian. Bukan sampun uling tuni driki, nitang kénten setigang tiang jalan. Jalan macanda tiang. Napa pesan nih, ngajak tiang deket? Sampunang kénten, tiang kan ten biasa ujuk-ujukan. Nggih, nggih, ampura Wiguna. Mriki macelep. Nggih, ten kenapa. Ujang perlu Wiguna. Nanti itu driki ngantiang. Bukan, terpatung ada ketua masih. Nggih, ketua tamu to. Yén kénten, dan akan raga melajah. So, ampun buku nih. Sané beneh né, Cén. Kan mani maan fisika, ada Cén raga mani ulangan fisika. Inget tiang bin mani ulangan matematika, kan sampun usan materi sané ajahina, makané tiang ngaba buku matematika. Adi ten orang ragané, Ndra. Sampun liwat, kan ampun orahina iraga lakar ulangan biologi ngajak Bapak Guru. Ten kan matematika sampun usan materiné, artiné mani raga lakar ulangan. Bu Dwi kan ngorahang anak-anak, kalau materi sudah habis kita ulangan. Ngorahang Bu Dwi kan bin mani, Ndra. Ten? Oke, ané Cén kan ulangan bin mani. Nggih, bin mani ulangan biologi pasti ke Bapak kan ngorahin. Ah, ten, bin mani ten ulangan biologi. Bin puan iraga ulangan biologi pun kan ba orahina raga. Anak-anak, hari Rabu kita ulangan materi tentang ini saja. Kan kita bapak yang meraosan. Yén saja hari napi mangkin, pejah hari napi, tiang cuma matakon ulangan gén, ten maan matakon napi lakar ka ulangan. Mani ragané tusing nawang sané Cén lakar bin mani ulangan. Melah mangkin coba takonin timpalé ané lénan. Windu coba takonin ané Cén ulangan bin mani. Ndra, coba telepon Windu. Nggih, Cit, tiang ten ngelah pulsa, kantun gratis tiang mangkin. Tiang ampun nelpon Windu. Mangkin tiang kari begah ngelah pulsa. Nggih, ajumang pun. Tiang ring jumah lakar mlajah, wénten napi, Satria? Tiang mataken, bénjang iraga ulangan napi? Bénjang iraga ulangan kimia. Teken. Nggih, tunian Pak Guru ngorahin iraga ulangan kimia bénjang. Nggih, suksma, Windu. Nggih, mawali. Windu ngorahang bénjang iraga maan ulangan kimia. Nah, tiang ten ngaba buku kimia mangkin. Buku Satria niki punapi nggih, pang ngidang bareng-bareng. Nggih, kanggo maan soal dogén. Nggih, ten napi, yang penting maan mlajah. Maan soal kan madan mlajah. Betul, nggih. Sampun jam 11 niki, tiang suba suud ngaénin. Tiang kal mulih lakar malunan nggih. Tiang ten bani mulih wénten jam 11. Nggih, tiang masih, niki ampun usan masih, ampun mantap masih. Buin mani bisa-bisa nganggon dogén. Nggih, tiang masih lakar mulih. Sampun wengi niki tiang takut, sampun kancingina ngajak I Mémé. Sisin jalané, naenan tiang masaré. Nggih, niki ampun liwat wengi, ampun mantep kan? Mani bareng-bareng berjuang, pang mani lelung. Ten remini gén kaba. Patut ampun nika.